9.000 per bulan semenjak punya set alat cukur yang satu ini. Nah guys, jadi ini tuh alat cukur atau mesin cukur portable Kime 3-in-1 yang bisa digunakan untuk cukur rambut, bulu hidung, dan bulu seluruh badan. Untuk mesin cukur ini tuh pengisian baterainya bisa dengan cara dicas atau bisa pakai baterai seperti ini. Oke guys, jadi hari ini tuh aku jadwalnya nyukur rambutnya Pak Su. Pak Su sama Bocil tuh kalau cukur 1 bulan bisa 4 kali. Waduh, kalau cukur terus di luar tuh ngerasa boncos banget. Makanya aku putuskan beli alat cukur portable seperti ini ya guys. Alat cukur dari Kime ini tuh praktis, simple, dan enaknya tuh bisa ganti ukuran. Tuh kan guys, sat-sat nggak sampai 10 menit rambutnya Pak Su sudah rapi gini loh. Dapat kamu guys yang mau mesin cukur ini untuk keranjangnya, aku taruh